Kwiveki zimbalwa zigqithileyo, ibhasi ebivele eGauteng isiza eMpuma Koloni kutyholwa ngelithi ixulutywe ngamatye ngabaqhubi beeteksi abebenomsindo. Ukanti kwiinyanga ezimbini eziphelileyo, isithuthi esincinci ekutyholwa ngelithi sasileqwa ngoonoteksi sabhukuqa kwasweleka abantu abane. Urhulumente weMpuma Koloni uthi ufuna ukuyiphelisa tu loo nto leyo. Kodwa sifuna ucela abantu bakuthi mabayeke ukuqhawula ucingo olubiyele uba imfuyo yabo iye ezindleleni. Okwesibini, mabancedisane nathi ngoba sibancedisa ngeRangers, kodwa nabo mabayijokhathalela imfuyo yethu. Eyona nto ingxaki kakhulu eyenza izingozi esiyiqaphelayo zizinja eziye ziyokutya ukutya okulahlwa endleleni. Ukanti abaqhubi kwelinye icala bakhalazela indlela ezimbi. Bakholelwa ukuba zinegalelo kwiingozi ezimanyumnyezi ezenzeka kweli phondo. Singacela apha ku-MEC ukuba ii-potholes apha ezindleleni ezihamba kuzo, more especially apha e-Eastern Cape, yiloo nto sizawukhawulezisa sibe ne-system yokuripota ii-potholes, because ngamaxesha amaninzi aziripotwa kwanuba zibonakala sibe singena-technicians zokoneleyo zohamba iphondo lonke. Kwisithuba nje esingaphantsi kweeyure ezimbini bekusele kukhutshwe imidliwo engaphaya kwe-100 kweli phulo. Uninzi lwayo ibiyeyokuqhuba kunxiliwe, isantya esiphezulu kunye nezithuthi ezingekho mgangathweni. Tikana Gxothiwe ulumkise abo baza kube besezindleleni ukuba bahlale bephaphile okanye baza kuyibeleka ikrwempa. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude ephakathi emaXesibeni.